तो hey guys, welcome back to my channel. So लोगोफोर दिनै फट'शूट खालामफैदो या हिरिम्बा मन्दिराव बैसागुनि प्रि फट'शूट. So guys, नोंथांमोना भिडिअखौ जुदि नायनानै मोजां मोनोबा जोबजासिम नायलांबाय थाथोंनि. Hazina photoshoot ada location ini. Wow, beautiful na. Nitang muna bung na iya location ko mabaidi. Nisa si Pinanaw. Hello, mabaidi. Hi. Kamu nang din na? Nang Bujang nang der na. Yeah, post na giri kasi ni bitanga. Post na giri der na. Bisa may location. Bwisagu ni boray na photoshoot. Ready jaga sinar na. Jaro muna. Onai location abi yaar jab hirimba thansali hirimba photo mandir ja jabai maba gele cricket sar na lanane thikangon arna to bira interest jagan notangmona naiban jabai mojang nanggon arna photo ko pura hipai khade mudla musine gesine initim ane ball geledina eda horde arna ne siklaborko bosin jade jamode na. So guys, nalamida moनसे गोदान लोकेशनाव फैलायदोबाय नि एक्ट्रेसआ नै मोनसे लोकेशनाव फैदो आरोना नैया बेयाव होनिसै ओरैबायदि लोकेशन निया. तो लोगोफोर नोंथांमोना कमेन्ट खालामबानो जाबाय माबायदि नांदों लोकेशनखौ. सोरबाफोर थिखांनो गोसोबा फैबानो जाबाय. हिरिम्बा मन्दिर खाथियाव दङ सिना खनानि हनै बेयाव दङ हिरिम्बा मन्दिरा बे खनायाव. स' गाइस जों दायो नैयाव लानोसै. बेयाव बिराद शुटिं लाबाय आरो आगोलाव ना. लिना लाफैबाय, लिपिका लाबाय, बेनिफ्राय हेलिना, सुदेम सना बिराद लाफैबाय आरो ना एक्ट्रेसफोरा. सिद्धाराधा तो लोगोफोर बेनि लकेशन ओरैबायदि आरो ना. तो नायलांबाय थादो लोगोफोर माबायदि नुनाय थिखांनानै. Wow. Mojan udah. Mojan? Hari ya. Nih ya video last sar लोगोफोरना. Last dia जों फोटो शूट खालामसै. Jaro माबायदि थाहैनाय इसे आरोना. मोजां थादोब्रा last ना. Siraido. खोमसिबो जाबाय. Ready? Steady ko. Nah lado. Barfai naik mojan nusudo. Ang siapa anu betul bang dah lupa. Ini ang lompat kan apa sih kangen le.